Дьэ, күндү доҕоттоор, бу бүгүн бүгүн Чөркөөхтөөҕү политсыылка уонна этнографическай музей дириэктэрэ Николай Ефимович Попов бу үтүөтүнэн, кини массыынатынан, кини тугунан бүгүн биһи кэлбит сирбит манан аккайыр буолбатах, үс нэһилиэк быыһа. Айахты тарылаан быыһаа, дьүлэй уһун быыһаа уонна туга первай игидэй Дэбдиргэ быыһаа сиргэ кэлэн турабыт бу. Дьэ бу манна бу сиргэ тоҕо кэллигит диир буоллаҕытына бу остуоруйата маннык. Биһиги улуу убайбыт Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон 71 сааһыгар бу Чөркөөххө аан бастаан тэрийбит музейа дьиэтэ эһи билэҕит. Историко-этнографический музей диэн билигин аата уруккута буоллаҕына туох диэн этэй? Мемориальный музей Якутской политической Мемориальный музей Якутской политической ссылката ол билиги уларыйан политсыылка билигин аанньа тылуоппалааны дьэ ол Чөркөөх этнографический музей дэнэр. Итини кини биэнсэттэ ыллаахха аат эрдэ кэлэн итэрээ туох ыйга эбитэ буолуо. Кулун тутарга кэлэн да манна райкомҥа райсовекка көһө да мунньах буолбуотта. Дьэ ол онно Речеников Василий Прокопьевич первэй секретари тылыгар киллэрэн оччоҕо первэй секретарь диэн туох да алдьархай Москва эрэ бас бэринэр курдук алдьархай улахан бырааптаахтар ээ. Кини ээх диэн онуоха бу норуоту өрө туруорбут оччолорго бу ким? Кини эрэ буолуо дуо бу оччолорго Николай Ефимович култуура диэни эбиитиссэйэ хаама тутаах сирэй киһи. Дьэ бу дьоннору барыларын түмэ тардан, хайа эмэ тэрилтэ уонна тэрилтэни түмэ тардан туох да буол босхо. Бу хаалан просто эмэ буолан бүтэн эрэр саха былыргы бу биһиги дьиэбитин-уоппутун нууччалыыны этэр буолла бу саха материальнай култууратын бу хаалан суох буолан эрэр култуураны аан бастаан өрөйбүт киһи дьэ бу биһи улуу убайбыт Суорун Омоллоон буолла. Дьэ кини ону таба өйдөөн биэн сэттэ сыллааҕы ити кулун тутарга ээхтэтэн дьэ дьон боҕону атаа туруорар. Ол туруоран сир-сир аайыттан дьэ саха былыргы сэдэх тутуулара аҕыс кырыылаах, алта кырыылаах бабаарыналар, араас ампаардар, араас балаҕаннар бары көһөрүллэн киирбиттэрэ ол общественность уонна тэрилтэлэр күүстэринэн. Общественность күүһүн норуот күүһүн Аан бастаан тыллары тылыгар киллэрэн, эҥэхтэтэн, буор-босхо бу ыала биир бүтүн Советскай Союз үрдүнэн биллэр эрэ буолуо дуо, омук эргэ тиийэ биллэр Этнографическай музей аһамай бастаан олохтообут пуорум оллоон буолар. Дьэ ону кини аан бастаан дьэ Кириэскэ да бара сылдьыбыта, Кириэскэ ити ким Даада таҥаратын дьиэтин да аҕалаары туруммута. Барыылаах таҥаратын дьиэтигэр да бара сылдьыбыта. Бу Чычымаата таҥаратын дьиэтигэр бара сылдьыбыта. Ол быыһыгар дьэ былыргы тутуулары. Холобура ити онно туоха тиийбитэ. Тандаҕа. Танда таҥаратын дьиэтэ көтөрө тиийбит. Аны онно Туох диэһэр билэр диэһэр баара былыр дьэким Хабырыскай диэн баай 1606 сыллаахха туттарбыт. Икки хос холлоҕостоох, икки хос үрүттээх. Туох да сүккэннээҕи дьиэ билигин турар, ону туох гына сылдьыбыттар. Гараж таҥна сылдьыбыттар, дивизион турар араас ол-бу. Туох да эбит ини капти буолбут. Ону баран көр, эн көрбүтүн дьэким. Додоор, бу хакарыа хуот дии. Бу размера үөтүтэтэ бу манна турбут омукка балаҕанааҕа. Аны маһын кэтитэ хаамай туга туоҕа 47 сантиметр, хаама кырата. Хаама уоккана 62 сантиметр. Метр аҥарта ордук. Матаҥардыытын үрдээх үрдүк күөбүлээн устурустаан аны гыммыт аны таайтынан икки систиэнэлээх. Ол дии билигин турар. Үөһээттэ икки хос. Үрүҥ үрүттээх уонна өссө туох үрүттээх, даҥ үрүттээх. Аны туга бүтүннүү ойуу, тулааһыннара бүтүннүү ойуу. Биһини түһэрбиппит ээ. Аны үс айахтаах киһитэ ампаара турар билигин даҕаны. Биир маһынан үс айахтааммыт, отойугун сэттэ миэтэрэ. Маһын булбутум үһү тоҕобута. Биирдии тиитинэн. Бу хатарыта тута. Онно тиийбит уон миэтэрэ. Ханта булбута булу инни уһун маастара. Иэдээн ээ. Доо билигин тура ону туутугаккын ааспыттара ким өрөйбүтүбүт этэ. Иван Павлович Хотуһап диэн били Тандыбын туйун төрүттээбиккэ ол көрүттэрбэтэ. Ол дьиэни эмиэ көтөөрбүттэр. Билигин онно просто омук дьоннорун иҥин аҕалан көрдөрөллөр. Онно ээс Уорун ол дьиэни көтөрөн ылаары просто хаста да кыырыммыт эбитэ. Ону буота чугаһаппатахтар. Дьэ онтон кэлэн дьэ бу бэйэтин оройуона кэрийэн дьэ бу дьиэни таба истэн бу дьүлэйгэ гынан хаста эмэ кырыммыт. Ким да эппэт куттанан айырҕаан. Проводка иитэ турар ол. Үрдэ. Дьиэ дуо? О. Ээ. Ары ураһа иитэ онтук мукатан. Ээ. Ээ. Ону дьааматтан ээ туохтуубун диэн тылыгар киллэрбит киһитэ тулаһына Уйбаан Баһылайабыс. Уйбаан Баһылайабыһы дьаҕала манна ыйдаран кэлэн, туох да үөрүүм ону үөрэн, дьэ сөбүлэтэн Туох да мунньаҕа тайбата ол тэрилтэлэри манна ким ити МТС-тар иҥин МТС суоппардара били Маркаптар били ким Сеня иҥин ити дьоннору тыллары киллэрэн нэтээт маны Сэттэ сэттэ сыллааҕа 1907 сыллаахха сайын кэллэ итиниэнэ туох тайдаана тураттаран ааста. Ону 88 сыллаахха аас ситэрбиттэр ити тугу иҥинэ ситэ илик этэ. Холлоҕоһун иҥинэ ити туохтаабыта. Урукку туох чочумната баара дии. Чөркөөх чочумната. Ол тугун муостатын көтүттэрэн онон холлоҕостаабыта. Бу холлоҕоһун бараабыттар этинэ. Ону холлоҕобут акай хайытын маһа. Анаа была билигин кэтит. Дьо бу маны көтүттэрэн көтүттэрэргэ дьэ икки испиит арыгылаах. Райком представителя Виктор Егорович Кузьмин, Туора Күөл бөһүөлэгин представителэ Иван Павлович Сулааһынап уонна алта хайылааҕы 15 хонуктаах дьону таһааран дьэ манна муус тарааҕына дьэ аты дэддэ гынан күнү соруна манна кэлбиттэр. Кэлэн бараннар ол ким эппит Виктор Егорович то биһи хата эрэ дьулайабыт эн бэйэм барыан дуу диэн быыр оччотооҕу аата наһаа түһэн турар кэм этэ. Эһи бэйэ билээр. Эн били истэр инигин? Ата дьаабыламмыттара. Ээ, ону истэр буоланнар били тулаанын билэр була киһитэ эмнэммит үһү. Ону бэйэтэ бардым, бэйэ оннук буккумуохха. Диэн ол талахта кэтэхтэ саһан турбуттар. Ээ, манна туран кырдьык куттанар буолаҕына. Мин алҕаан бүппүтүм гына көҥүллэттэҕинэ онно киирээрин диир. Уолаттарын буолла ол Бу тутуулар устун ыытан ааһар. Ол эһэ чугаһынан эдэр дьон. Ол иҥин устун ыытар. Ол барбытын гына үрдэ улахан уот отуннарбыт дьиэттээҕэр иннигэр. Ол отуннаран маан дьэ доҕоор, оҕонньор дьаахсыллан турбат дуо? Туох талаһыда кутурну кутураабыт, туох аҥата үрдэ, аҥата эр былыкка. Алҕаан. Оҕо тула үүрэн таххар үһү. Сонно тэлэкэйдэнэн ааспыт аны оҕонньордортон куттаммыттар. Кыыраары мэлийээри гыннарбыт диэн. Дьиэни тула үүрэр ол гына гына кэлэн уокка били испиирэн туох да буолсан күлүм гыннар аһары уолаттар арыгыны хайарыйа бу дьииккэй оҕонньоро арыгытын биһиэхэ эппэт уоту аһатар буолбут диэн. Кыбдыгырыы тураллар. Инньэ гынан доҕор мытыкка эрэ оҥорордорбут. Исмиилэ. Балтаабыт кэнэ куппут уонна дьэ хааталаабыт кэлин дьэ көҥүллэттим эп буолла. Кэлин диэбитигэр дьэ догдуҥнаһан нэһиилэ ол Виктор Егоровичтаах кэлбиттэр. Ону дьэ кэлэннэр урут ыйыппыттар хайа хайта көҥүллээтэ? Это көҥүллээтэ. Кыра оҕус буруй баар буолуо да бары үллэстэр буоллубут. Онон куттанымаҥ диир. Уолаттар кэлэннэр дьэ ол арыгынан аһыйаннар ол куһаакы ол Диитэрэ ээ бытыка аҥара оппутун ону уулаан ону эппитэ буолбут. Онон көтүттэрин дьоммун маны нэтэ эттэҥинэ этэ киирбиттэрэ. Ити дьиэни. Бу дьиэ хаайана ким этэй диэ. Бу дьиэ хаайана ыҥааҕа баһылай дьон хатаата. Ону ити Өлөксөй диэ, Өлөксөй диэти кини уола. Эп дуо? Павлов диэн араспаанньата. Бу киһи Көннөрү 60 сүөһүлээх, 60 сүөһүлээх сылгылаах иннэ эбиттэ. Биир арааһа түрүөрэ даҕаннык дуо. Бу дьиэни үс сыл туттарбыт. Тоҕо уһаппытый дьэ маһын көрдөөн. Хороҕун Дэбдиргэ быыһыттан ылбыт. Хороҕун Арыла быыһыттан ылбыт. Хороҕун Дьүлэй быыһыттан ылбыт. Аны дьоннору ыаллары кэрийэ сылдьан ханна аарыма кырдьаҕас тиип баарын ону наарыйтар эбит. Эбиргэнэтик көрүн ээ бу немецкэ муннуктар манныктар баатта. Эбиргэнэтэ уҥа эбиргэнэтэ маннык дии. Дити төһөмө уоруллубута гынна. Дьэ инньэ гынан доҕор ити дьиэҕэ кэлэн олорбутахтар биир да гэн кыстаабатахтар. Кырата олорон иһэннэр дьэ ол бастаан эмээхинэ куһаҕан буолар. Оттон кыыһа куһаҕан буолар. Онтон кутуйах куһаҕан ити дьиэ барыта бэйэлэрин дьаһаммыт. Инньэ бу дьиэни тумнан ким да олорботоҕо. Ол иһин дьоҕо Кэтэриинэ диэн кэлин сиэнэ да кыыһа да хаалбыта. Бу дьүлэйдэргэ атыылаан ааспыт. Бэккэрэ һуума. Кэтэриинэ диэн баара дуо? Ээ. Тоҕо онон дьэ бу дьиэ дьоло суох холобура аан дойду иччитэ өрүстүбүт тииттэрин маһынан оҥоһуллан онон бу тугун бэйэтин дьоло оргутун туохтатан ааспыт. Туох аанньа булуой хаһан сүүнэ сыл турбут тииттэри ылан биэстии түөртүү үс сыл турбут тииттэри ылан оҥотторбута. Тиит төһөнөн мас төһөнөн уһуннук турда оччонон иччитийэр үһү. Холобур, дойду иччитэ наар аарыма тииттэргэ өрүөстэр. Ону ити тумулга эҥин наһаа уон тиит турар буоллаҕына ээ өрүөстүбүн онно сынньаммат буолун дииллэр. Кырдьык оннуга мин биирдэ эмэ көрдөхпүнэ ити ханна тоҕолоор Ити хайа билэр эбитэ буолла Мария Платоновна айылга баара Баар билэ. Ким этэ? Күбээдьики. Э? Күбээдьики диэн күбүдьүкү диэн. Э? Күдээрики. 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 Э Күдээрики ити Күдээрикиттэн хоту бардаҕына Чоччу дуу, чоччу дуу диэн арыылаахта олорбут сирдэр баар. Э? Чоччу быһыылаах. Чоччу дуу. Онно ол отчуттар оттуу турнаар онто куттананнар икки тиип баар үһү утарыта. Күн онто быытыка холоруктан бииригэр киирэр үһү, биириттэн биирэ барар үһү. Уолдук. Ити кыдьаайы тииттэргэ холобур ити нүөлүйэ диэн баара биһиэхэ ити туоха ити нэлэгэр хотуттугар арыылаах диэн баара. Онно икки нүөлүйэ баар, улахан кыра нүөлүйэ диэн. Онно улахан нүөлүйэ оттома биир айын ким Оҕунаайы ким диэн баара убатта. Мин бардыы тироона ким этэ сатана. Оҕунаайы оҕунаайы. Ойоҕо Аана диэн кэнники өлбүтэ Маалысап баара идиэ. Уу сатана ити умнаа истимэ. Ол оҕонньор онно там оҕолоруттан куттанан отун быраҕан оттооботоҕо биир айан. Холоруга бэтибит диэн, иччитэ бэтибит диэн. Дьэ маны киллэрэн дьон күүһүнэ билигин тутаннар ити олоҥхо балаҕана буолан турар. Дьэ онно ити хаҥа өттүгэр ити туохтаабыта үгэхтээбит гына тылбат дуо. Ээ ити гынан кэлин онно ити чочуобунаны көтөрөн онно ити олоруттаабыта, үлүттээбитэ. Отутуну өйдө гына өйдөөх кииркэ баҕайыбыт этэ. Оҕордоо. Дьэ, дьэ ол Иван Васильевич тулааны өлүөр дылы миэхэ кэпсиир этэ. Туох гынаары туох быатары ийэм биэртим буолла. Буоту түүн түүрбэр киирэр буолла диэбитэ. Онтон бэйэ билээт буота араастаан араата өлбүт этэ. Ээ, ити айыыта идэм ылбат. Онто гыны холобура абааһы көрө-көрө тоойон биэрдэ. Биирдэ Егорович буолан миэнэ диэбитэ диирэ үһү мин истибэтээм. Куһаҕан эргэ баран ааппын, наар түүрбэ отоҕото киирээччи. Онтон куоракка охтон аатта да өлөн ааттым киирэн баран. Уолту. Ээ, моһуоктаах дойду. Бу маны туппут дьоннор кимнээҕий диэ? Биирэ Дэбдиргэ киһитэ. Ээ, ким диэн? Барылаамап диэн төрдө ити кимнээҕи олохтооҕо. Онто ойоҕо ылан ити Дэбдиргэҕэ олорбут. Кылатаа уус диэн. Кини оҥорбут ыскааптара хайа да уустан Түүн уһанар үһү көрбөт буола. Ону наар иминэ көрөрү ороон салыыр үһү. Ону көрөн маһы маска ыпсаран дьэ оҥорбута просто эҥкилэ буол. Кыласа уус диэн. Иккиһи буоллаҕына сылаҥ ким диэн, уран диэн, Дьээкинэм Эмэн диэн аатырбыт уус. Уран уус. Уран уус диэн. Ити эрии аана баар этэ. Дьаакынам эбэн диэн. Ити киһи үс сыл туппуттар бу диэнэ. Ол маһы көрдөөнө наар онно барбыт. Онно кини икки көмө дааты биэрбит. Үс бай аҕамнаттан үс байтаҕын анаа биэрбит. Онтон маһы биэрбит дьоҥҥо туох Биирдии түөһү эбэтэр үчүгэй байтаһын сылгы икки үс ойоҕоһун биэрэр эбит. Ордук. Инньэ икки ити икки дьон дьолломмотохтор ээ. Ыччаттары билигин анна да тэнийбэтэхтэр. Кылата Агустьена эҥин диэх өттө баара иһиллибэтэ. Минэн ээ ол уран эмиэ оннук үһү. Эмиэ дьолломмотох. Ордук. Ону куһаҕан аата куһаҕан быһыылаах. Дьэ маны дьэ үс да аатта онно балаҕан тутуллубут туох да буолтун наһаа бөдөҥ маһынан тутуллубут дьиэ диэн дьэ мантан Чурапчыттан тиийэ кэлэн көрөллөр үһү. Дьэ ити Чурапчы араас муннуктарыттан. Баайаҕаттан кэлэллэр эбит. Баарыылаахтан Килэҥкиттэн кэлэллэр көрөллөр эбит. Бу мантан Дэбдиргэттэн ким көрбүт? Уйбаан Аҕаарап диэн икки үс баай киһитэ Луохарыччы олорбут киһи. Луохарыччы олорбут баай. Ол кэлэн көрөн баран, дьэ бу дьиэни үтүктүһэн, ол аата мин дьэ ытыыры дьиэ буолбакка, ээ утуруйу дьиэ буолбакка, бу Тааттаах улахан нуучча дьиэтэ тутабын диэн туттарбыт. Луохарыччыттан ону ити тутун чаһыллаата, тутун чаһыллаата. Ымтиэттэр ити икки томойо, томойо улахан уола Эмэн диэн баара этэ, Эмэн. Ол уол оҕоломмутугар ону көһөрөн киллэрбиттэр, дьэ билигин да чыбаан дьиэ. Уон да уон миэтэрэ. Тоҥуйа эһэмэн билигин оҕолоро олороллор. Оҕолоро, вот, ол онно анаан киллэрбиттэр. Уон оҕолоох буоллаачы. Ол ону көрүөхпүт этэ, всё. Мин Казахстаҥҥа көрбүтүм дьэ просто 12 маана таххыбыт, 11 маана. Дьиэ. Отутта тахалыы сантиметр бу истиэнэтэ. Хоруллубутун баһаастаммытыгын. О бу дьиэни үтүктэ куоталаһан туппута. Ону көрөн баран бу мин босто бу дыгынымнамын диэбитэ. Хутургу. Аан дойду араас тиитин кэрийбэккэ бу туппутум буолла диэбитэ өлөрүгэр. Ыҥаабы паала. Ордук. Онон дьоннор үтүктүһэллэр эбит бэйэ-бэйэлэр. Ордук. Эн ол дьиэни көрбүтүҥ ини? Ханныгы? Ото ол Уйбаа ким барна ээ ким диэтэ? Уйбаан ким диэтэ? Сакаарап, Сакаарап. Луохарыччыга олорбут баар. Ону бэһэ Ханна диэни? Луохарыччыга. Луохарыччы. Ээ Луохарыччы. Ини кэп кэпсээбитэй диэ. Аама миэхэ тэптэ туккуруур оҕонньор. Кини истибитибит биһи ким? Денис Бопронов оҕонньоттон. Денис Сопронов ото исти буолла. Ааста оҕонньор ол туккуруугутта саҕа. 19 үйэ үөскээбикки, төрөөбүккэ. Дьэ итирдик, уонна дэлби кэрийэ да түһэр. Бээ, точнее гыныахха. Ээ. Бу дьиэ хаһаайына туохха олоҥхоҕо, ойуттарга, олоҥхоһуттарга төһө үчүгэй сыһыаннаах этэ? Бу оҕонньор олоҥхоһуттары мунньан олоҥхолоппут, ойуттары кырдарбыт сураҕа бото иһиллибэт. Баара биирдэ маҥҥаммыта буолуо, ону ким да ураспыт да буолуо. Онон онно сыһыана уһата дии биһи бырааппыт суох. Суох да билбэппин. Ким буоллаҕына бу Дьүлэйгэ иитилиннээн, Уска. Ону кини Кашинкиннар күтүөттэрэ этэ. Иннинэ манан Арыгылаахха туохха мин оҕоһоттохпуна атынан ыһыахтарга барар этибит. Онно баран иһэн кэпсииринэн уонна кэлин дьоннор да кэпсииллэринэн иһиттэхпинэ бу киһи бэйэтэ оҕото суох эбит. Ону биһи дьоммут дөссө туох диэн суруйаллар. Бүт балаҕаны туппутун кэннэ оҕото уруута бата эстибитэ диэн. Отойко буолаабыт. Отойдор бары куһаҕаны өлбүттэр. Ону оҕото суох этэ диэн аҕам этэр этэ. Аны ол сиэнэ Катерина диэн дьэ бу кырдьаҕа ааһан бу атыылаабыт дуона хаччыга. Умайа хаалбыт Аны этэр этэ туох диэн. Оҕото уруута суох буолан бэйэтэ улахан били баайа бэрт буолан аатын ааттатаары туттарбыт. Отой нугу аатын ааттатаары дьэпкэттин. Аны ааттааҕы малааһыннаабыт. Ол малааһыннаабытыгар буоллаҕына ойуунтар бөҕө ааттарын ааттыыр этэ. Олоҥхоһуттар ааттарын эмиэ ааттыыр этэ. Чоп баар буолуо. Ыһыах ыһыах курдук былыргыта. Ыһан туран элбэхтик бырааһынньыктаабыт ол ити дьону олоҥхоһуттары, ойууттары, сэһэнньиттэри элбэх киһини аҕалан туохтаабыт курдук кэпсиир этэ оҕонньор. Уонна бу кэнниттэн биллэ дьадайбыта үһү диэн кэпсиир этэ туккуруу оҕонньор. Автоонча чуһуйааһын дьон аймахтары куһаан буолбут туһунан эмиэ этэр этэ. Ону ол ойууттартан ойууттары кытта сибээстээх диэн кини этэр. Ойууттарга ойууттарга үчүгэй аһы таҥаһы тардар эбит. Ону буолла хорохтор астымматтар быһыылаах диир. Өттөрү дьаһайан ыллаан туойан киирэн бараллар. Иннинэн эспиттэрэ диэх курдук онор этэр. Эһэдэ онор эмиэ түһүр түннүгэ этэ. Билэр була киники дьааскай. Оннук. Билэн ол. Оҕуруот Эдээ баалы баалы эбит диэн этэ дуо? Эдээ усту. Эдээриҥ туох эбит аҕата баалай көстүкүн эбит диэн эбит. Ол эмиэ уус эбитэ. Бахай тоҕус кини тохсун. Ээ оннук. Ити мин холобура бу дыдыала халдьаатыгар Охолокоп Тимофей Аммосович диэн киһи олорбут икки үс үөлээбит үһү. Охолокоп Дмитрий Оклов Тимофей Аммосович. Тимофей диэн. Ол аата бу мас уу эбит. Ысталаат да эбит, болотунньук да эбит. Тобу тугунан биллибитий диэ. Өстөглөөх хайаан да кэллэр аамастаан киниэхэ эбит манна. Хайама хонон барар үһү. Уонна бу бэт буһурун аһырын ортотугар ол титара туктайдар үһү. Уонна этэр үһү, мин ол ити Дыдыала окулака түмпүйдээҕи ытаммын балачча уруйдум диирэ. Онон туора эһээҥҥи тигинэ буоллаатым. Ол ким? Окулокап Бу аал оҥорбут эмиэ экиэгитибит, Соппуранап диэн эбит. Хотаата Омуос Кунаев диэн эбит. Ити уруһун араҥаһыгар иннэ Киргили уруһун үс сэргэтэ турбута ээ. Ону биир сэргэ уруктаат, онно Сопронов диэн баара. Ээ, бу, бу ол кини, кини, ол билиги көстүбэт Ээ, бу оҥорбут киһи бу. Ээ. Сопронов. Ээ, Омуос Кунаевпа кини эбит. Оттон бу уруһуттар устары батаат этэ. Уруһуттарга туһанар киһи. Кинилэр устара. Кинилэр устара. Баайдарын акырыйа дьон уһанар. Ыҥырыга сылдьар киһи. Аны дьэ бу Малыыдай оҥун аҥалбыт өһөс өргүлүҥ. Ойуунуҥ туохха Харбалдьыкы диэн баар да? Баар. Онно олорбут. Ээ. Эмиэ үүйэ. Аны Саргыдай ойуун диэн киһи дэҥҥэ олорбут. Саргыдай. Эмиэ улахан ойуун Ары тохтору Саргыдай диэтин. Ээ, Саргыдай диэн. Сэдэҥҥэ диэтиннэр. Ээ. Аны мин токко оҥоччоото Ыргына уус диэн баар эбит. Ыргынап. Петр Иванович Ыргынап, Ыргынап буолбатах. Мин топканы эҥин тиийэ оҥорор эбит. Ээ, сэдэҥҥэ олорбут уонна дыдыалаах олорбут. Аны бу Эгэтийээнэм Дьэким диэн эмиэ уус киһи олорбут. Бу эмньик балыктаахха олорбут. Сурдур уус Дьэкимэп диэн баар эбит. Эмньик. Эмньик балыктаах. Аны Турдур уус Дьэкимэп диэн эбит араспаанньата. Турдур. Аны Агый уус диэн баар эбит Винокуров Агей Иванович диэн. Бу тыһыынча тоҕус 809 эттээх переписка мин булаабыт. Агый уус буолла бу дойдута ханныгый? Бу дьэ ону уруйбатахпын араа. Кара кыдык уна бэдү. Муайаҕа муайаҕа атын уа диэбиттэр. Турдун ус дойдута? Сурдур ус диэ. Сурдур ус. Дойдута? Ээ, биллибэт. Аны Седалище Василий Константинович бастакы туга олорбут сирэ Дыдыала эбит. Бары оннук олорор. Дыдыала баар. Дыдыала. Аны Биокай диэн баарда. Баар. Онно Биокай диэн винтовка оҥорор уус олорбут. Бээ. Эн оҥорунан иһин эрэ. Бүөкэр диэн баар дииллэр. Эсэ хототто. Ээ, Бүөкэр аа. Кинне балаҕана баар ээ. Ээ, Дьэ бу дуона бу Дьүлэй уола ааттаах улуу дойду. Тоҕо диэтэххинэ тоҕус улуу олоҥхоһут, тоҕус улуу ойуун. Икки улуу удаҕан, алта улуу уус Олорбут Ээ, олорбут дойдулар эбит. Уонна түөрт улуу отоһуттар. Дьоно ааттарынан ааттыахха эрэ. Бары наһаа түргэтээтин. Ол тоҕус олоҥхоһут диэн. Ээ, тоҕус олоҥхоһут, тоҕус ойуун, улуу, икки улуу удаҕан. Икки удаҕан. Ээ. Алта улуу уус. Холоу даҕаны оттон билбэттэр дэ кыра кыра бу дойдубут. Ээ, дьэ уола дии. Суорду быһыттаары олор төрөөбүт. Тары маны тохто. Манна кырата. Тени уру. Суордун быһыттааҕа. Суордук быһыттаа. Суордук быһыттааҕа. Уонна орула судаҕан. Бу буолланы эдьиийбит ким этэ аатын суордуну. Суордун быһыттааҕар ким диир? Ким ото ол кыра кыыһа. Кэлин киирэннэ уҥа тутуллубут эбит. Иккиспит? Иккиспит оттон ким? Урулус удаҕан. Урулус. Ханан олорбутуй? Ити арааһа туохтук олорбут быһыылаах. Оҕус буутун диэки. Тааһынан, инэн ханан олорбут үһү. Үспүт. Ээ, вот это тоҕус ойууну эттим икки даҕаны ээ. Аны алта да уустаргын уһуруйара. Уустар. Алта уус. Эрэ. Ээ, тэти урдун, Ыргынабы уруйдун, Экитиянабы уруйдун, Судуру уруйдун. Ыргынап диэн Ыргынап. Ыргынап. Ыл, ыл да. Ээ, Ыргынап. Инна алтаны уруттарбытым ээ. Эйиэхэ баар. Ылгынап, сөп уонна Ылгынап, Экэтийээнэп, Суддур уус, мин Агый уус, Сэдээр уус. Эй, тохто. Дьэким, аны буолла кимим диэтин оҕолор. Ыргынап. Ыргынабы Ылгынап. Ылгынабы, Ылгынабы уруйдум, Икичээмэбы уруйдум. Агый. Агый. Винокуров Агей Иванович. Муоһа атын уоһа. Седалищка Василий Костокунович. Э? Агей Иванович. Агей Иванович. Бу үрэхтэни кэнниттэн Ээ, оннук. Сөдөө. Итини өйдөөтүм. Уонна бэһис Дьэ, итиннэ эн Окулоккобуту баар хайаларына ылан баран киллэриэххин сөп. Окулокко. Уонна бүөтү Бүөкэ. Уус Бүөкэ. Бүөкэ. Билэһэ оҥорор. Окулуп. Аны уттарга уруйан ылы. Олон хоттарга уруй. Улуу кэмпэс. Ханан олорбутуй? Ээ, биэс букка. Вот. Сөп. Ээ, Бабыат Макаров Дьэрбэҥҥэ олорбут. Бабыат. Ээ. Бабыат Макаров. Николай Абрамов. Тохтот Макаров. Дьэрбэн, Дьэрбэн. Дьэрбэҥ. Кытаа уруйан итэ, туохта ынырык. Наһаа түргэнник этэ, дьэ субардыбыт. Аны Николай Абрамов кулуһуннаах. Абрамов. Руйдубут кулуһуннаах. Ырыа киринньэ. Ити ырыа тиэхэнэ баата. Ырыа киринньэ. Кубаҕай. Кубаҕай. Ырыа тиэхэнэ эмиэ кубаҕай. Турар ээ, уҥуоҕа эргийбитэ. Кубаҕай. Ырыа тиэххэн. Аны Табаахкыров Иван Николаевич. Ону бэйэм билээн. Сэттэ иһирэ калдьаайа. Дэллэй үөт. Дэллэй үөт. Сэттэ тумул. Сэттэ тумул. Өйдөөтүм. Сэттиспит? Котуоха уола Николай Малгинов. Николай? Малгинов. Малгин. Котуоха уолубут. Николай Малгаммыт ким уола дигини? Көтүөхэ. Көтүөхэ холлубукка олорбут. Көтүөхэ. Аҕалыын бэйэлин ойуттар удаат, ээ туохтар, олун хоһуттар. Холлубукка. Буулу дойдулар эми. Миинэ уола Дьөгүөсэ. Таалалаах. Егоров. Таалалаах. Таалалаахха тиийэбит. Аны таах оҕонньор диэн баар боту былыргы киһи. Таах, таах оҕонньор. Ол ханна олорбута биллибэт. Аны ойуттарга уруй. Атыырга. Дьон мустубуттар Дьэ малгыда. Ээ бээ өһөх төргүлэ бастаан өһөх төргүлэ. Так. Онтон малыда. Бу өһөх сөргүлэ ханна олордо диэтибит? Ким? Өһөх сөргүлэ. Өһөх сөргүлэ Харбалдьыка. Ээ бээ онтук Харбалдьыка. Харбалдьыка. Малыда Харыйалаах. Аны куобах абааһылаах куохачаан ойуун. Макаровтар төрдүлэрэ. Ээ ити Ганя баар дии, ол төрдө. Дойдулара? Ээ? Дойдулара? Ото Макаров ханна Макаров ханна төрөөбүтэ онно буол. Дьэрдэм буолуо Ээ Аны муҥутаан ойуун. Бу Бойсокоп Көтөкүүн баай эһэтэ. Ньукулай аҕата. Сокум Ньукулай аҕата. Ээ, аны Ньукулуок бу арааһа кэмнэр быһыылаах. Бу ханналар бу арааһа баатты чараҥын. Босуков чараҥын. Ээ, Тордохтоох Тордохтоох туу кэрэхтээх. Дьэ, дьэ ону туохта. Ээ, не диэ. Аны Ньукулуок диэн бу кимнэр бааллар дии. Бэйэ кимнэр бааллар? Эн кэргэниҥ ким этэ? Күлээп. Күлээптэр төрдүлэрэ. Ким? Ньукуһуок ойуун. Ньукууһук диэн. Ньукуһуок, Ньукуһуок. Ньукуһуок. Ньукууһуок. Гуляевтар төрдүлэрэ. Улуу тоһуйун ойуун. Бу Экэтийээниптэр. Ньукулуохпут олоҕо хайата этэ? Эти эрэйдэххэ. Отон Дулаах күүстээх тугун дой. Күүстээх уйбаан дой. Бордулаах. Бордулаах диэтибит. Дальше бардыбыт. Бордулаах ити удаҕан Өймөкөөн удаҕанын аата. Бу диэ. Оо, Бордулаах диэн тыл. Аны тоойун ойуун, улуу тоойун, Экэтиэнэп. Улуу? Тоойун. Тоһойуун диэн. Тоһойуун. Экэсиэмэ. Ефим диэтэ дуо? Дьэким диэтэ дуо? Экэсиэмэк диэтэ. Дьэким буолла. Ким? Ээ билбэтим дьэ. Тоойун диэтин. Сирэ биллибэт да. Ээ аны көтүөххэ ойуун. Ити Малгинап. Көтүөхэ. Малгын ойуун. Иван диэн эбит. Малгын ойуун. Ньукулай аҕата. Малгын. Малгинап Көтүөхэ уола Ньукулай аҕата. Малгынап. Уйбаан. Уйбаан. Ээ бу быһыспыппын Миикэ бу Күлээптэ төрүттэр бу эбит. Миикэ. Миикэ. Миикэ ойуун диэн. Миикэ, М, Миикэ. Миикэ. Гуляевтар төрүттэрэ. Гуляевтар төрүттэрэ. Өчөөдө киһибит? Аа? Төрүттэрэ билин тиийэ. Кыа кыыл. Бадахта бу учуона кимин Ньукуһуокка дьабылаан. Уох ойуун. Ким төрдө эбитэ буолла? Ньукуһуок ойуун. Ону вопроста бу турарам иһэк. Дулаар не туһуна харыттан өйдүр. Оннук. Дьэрэ, Мика ойуун диэтиби Гуляевтар төрдүлэрэ. Аны дьэ билигин удааттары орийбутун дии. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, биир ойуумму сүтэрдим. Ээ, ол тоҕус ээ. Малыыда өһөх төргүлэ Куохачаан, Муҥутаан, Нукуһуок, Тоһуйуун, Көтүөххэ ойуун, ээ Дэлигирэс ойуун. Дэлигирэс Малыыда уола. Дэлигирэс. Ити ханна ытарый дуо? Баайылар око минимиде кулатар ытар. Биир топторго. Ол тугура бу уонча ыллааһар ытыгыгыт диэбиттэр. Ким ким төрдүө диини? Ньимидэ байалы ол хоту түөр онно тумал баар үчүгэй ба ол ол улаатар ытар. Дьэлигирэ сойун. Олорбут сирэ буоллаа дии. Ээ. Оттон туга буоллана аймахтара ким булу? Аймахтар да. Дьэ уох эти ол балыыталар биһаан туран аймах биһээбит турарта биһиллибэтэ. Өтөргүлэттэ эмиэ ол. Наалгы дьон оҕоломмоттор быһыылаах. Итинтэ эмиэ бааллара иһиллибэт. Балыыда фамилията ким Оо, туохтан аҕалбыт ээ, Намтан. 12-лээх уол уолун наар бүүлүүрэ, кыыра туттаан. Ону дьэ ыҥырдан дьарбыт тулаайа оҕо. Үчүгэй уһун буолсу диэн. Все, бойуттарбыт бүттүлэр. Туохтарбытын Аны ототтарыҥ. Ототтарбытын. Кэҥир отоһут. Кимнини? Кэҥир, кэҥир. Сылгы тумаһах. Олорбут сирэ да. Уол тоҕо ити дьоннор ааттара. Сылгы тумуһах диэн. Сылгы тумуһах, сымыһах. Сымыһах диэн это сылгы диэн ылбат аата. Сылгы тумуһаҕа диэн. Сымыһах. Даккы Харлампый, Васильев. Даккыга олорбут, Дакка айылыкка. Даккы Харлампый. Васильев. Мэмээр Баһылай төрдүһэ. Баһылай. Бу күннээхтээҕи олорбут. Дьэ. Аны дьэ эйиэхэ биэс аҕа ууһа баар. Сатака, Бөччөк, Намсык, Муой, Маҥаас. Сатака. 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 Бөччөк. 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 Чэ икки бөччөк. Намсык. Ити баалаайыптар. Муай. Муай. Муай буолла. Ээ. Ээ уох. Уну маҥаас, маҥаас аатын уо. Маҥаас. Бу муһайдар туох буолла дии? Тэбээ. Сатакалар бу хэдээдэр игиннэр. Хаабыннар билинэ хаабын. Оотук. Кэтитек. Бу үсэ бу маны хым дөсү туох. Бөччөхтөрү билбэти. Хайа уонна дьааттан. Дьэрэ. Туох диэххэ. Онно киирэн киэстэн эбит туу, маас баар буолуо дуо? Ону уу кытыытыгар ордук буолара дуу? Эбэ кытыытыгар. Ээ. Эбэ кытыытыгар барыахха. Хатта туох тииһэни кэтэһэ. Ол онно. Бастаан тохтообут сирбитигэр. Туохтаан көрөн хэттэ. Мин буолла ити тугу балаҕаны хааска түһэриэм этэ. Онтум матта элеменнэрин бэйэтин. Эттити. Дубалары түһэриэ да бу. Балары түһэр. Ээ бу. Түһэрдин да. Ээ. Тода күн айы манна кэлбэппит. Ээ. Оттон кэлбит бу сорукпут билээри көрөөрү кэллибит. Ону Аа, нуга. дойдубут иччилэрэ биһини оҕолорун Дьэ. харахтарын көрсөрүннэр диэн Эбэ ээ эбэҕэтин ону. Ньыгыл Ньукулай. Аа, Ньыгыл Ньукулай дьэккини ааппыаттатыр. Ол баайдар киһиэхэ хос аат биэрэ үөрэммит. Ээ, оннук ээ. Ээ. Элбэх арбаҕы элбэх тугу диибит? Элбэх мутугу ылан киирбитим туохтойда ону көрөм дойда киһи кырата билбэт эбит. Ээ, нoko тэтиэнэ эбиккин Ньугу Ньукулай буол, Ньукан хааллын диэбит. Ньукан. Үрдэтэн биэрбит. Үрдэтэн биэрбит. Тоҕус ыстарына хоруйда диэн или баттааһына баар. Тодук тугуй. Үрдээ үчүгэй эмэ баа оҕонньор этэ. Наһаа бэйэт. Ити ити бэттиэмэлээххэ би ким Унаарап Уйбаан Аппанаасьевич диэн ити эн эн Арктика туһуруллааччы. Ол онно аҕатынаан киниэхэ түөрт сайын дуоһаннык дуу, отун оттоон биэртэр уонна тугун ыһыытын ыһан биэрэллэр эбит. Ону үчүгэйдик билэр Унаарап оҕонньору. Наһаа атынньах наһаа үчүгэй оҕонньор этэ диир этэ. Сөп. Дьэ бээт ыччаны инньэ итинник киктөҥө барыаххайа. Биирдэ сылдьан ааспыт утуйа сытар сурахтаан диэн сылдьыбатах. Дьэ доҕоттоор, бу бүгүн биһиги таһы уйалаанан эргийэн хаама уонунан алааһы көрөн хас биирдии алаас, хас биирдии өтөх, хас биирдии эргэ сэргэ Эргэ үүт күрүө баҕаната ити барыта хаһан даҕаны киминэн да татыллыбаттар бэйэтэ остуоруйа буолла биһи бүттүммүт олохпут остуоруйата ити дьэ бу алаастарынан үрэхтэринэн тарҕанан бу турдахтара дии манна хаһан эрэ манна олорбут дьон ааттара ким эбит Унаараптар диэн Араспаанньалара икки бырааттыы ини бии дьоннор эбит Бүөтэн Унаарап диэн олорбут бу Уйбаатан Унаарап убайа бииргэ төрөөбүт. Ол аркыттан көрдөххө 1805 сыллааҕы төрөөбүт. Бу киһи буоллаҕа 1857 сыллааҕы төрөөбүт. Ити аркып докумуонунан. Ону көрдөххө аҕалара Хонооһой диэн эбит. Унаарап Петр Афанасьевич, Иван Афанасьевич. Бу Иван Афанасьевтан ол Бүөчээн Унаарап быдан баайдык быдан бэйэтин кэмигэр бу киһитэ биллэр. Бу киһи Ойуунускай эһэтэ буолан онон кэлин аатырбыт. Төрүт ким да аанньа аттыбат. Мэнэ көннөрү киһибит. Дьэ ол киһи, дьэ ол ким? Бүөтэн Унаарап. Туох да бастар бараммат остуоруйалаах, сэһэннээх. Арай ырыаһыттары кинилэри мунньан дьэ ол ыллатар, олоҥхолотор. Уонна оонньууну кини тэрийэр эбит. Инньэ гынан дьон боҕо мусталлар үһү былыр. Бүөтэн Унааровка диэн. Онтон бу киһи олоҕо мантан ити биэнчэ 4 метр итиннэ үөһэ баар. 4 буолбата отучча буолуо. Итиннэ балаанын онно баар уонна иннигэр алта кырыылаах бабаарына баар. Ол дьиэтиттэн 15 метрэр баара онно таххан айлыыр эбит. Сайлыга кыттыга биир. Бу киһи ким ойоҕолбутуй диэ. Тиит уор олохтоох Бүлэ аатыры Бүлэни Уйбаан кыыһын ким диэни Мария Ивановна Габышева диэни ити тиит уоһуттан үгүннэрэн киирэр. Ити буорбалааҥҥа сылдьыппыт дии. Итини отто уу атара иҥин диэһирдэри отто уу Улахан уу диэни көрбүппүт да. Атара уонна сарбан диэни көрбүппүт да. Итиннэ ити ыһыктаран кэлбит. Ону иһин дьадыҥыта уобут. Биһиэн атын ыһыктан кэлбитэ манна. Хайан. Дуолуну бэккээһэн буолбуппу. Ээ дьадыҥы киһиэхэ бултахаттах. Онно да туохтара кэлбиттэр. Олоҕотторо уонна дугуйдара. Былыр оннук буолар эбит аһайыҥ урууга. Ол ылбыт дьахтар Мария Ивановна Габышева эбэтэр аатыр Бүөлээни уһук отто кыыһа, икки кыыстаах эбит. Улахан уола Татыга Киргэлэй диэн. Иккиһэ буоллаҕына Бүөлээни Уһук диэн. Мэппэйэ Мэхээлэ диэн уонна өссө биирэ эмиэ Мэхээлэ бээ ким Мэппэйэ Мэхээлэ Нууннур Мэхээлэ диэн түөрт уоллаах икки кыыстаах эбит эмиэ үчүгэйдик олорбут дьэ били баайаҕаттан бу эн эн биһиги ырыа кэтэннэһи гыннаран кэлбит киһи ол дьэ алта оҕону төрөппүт эбит түөрт уолу икки кыыһы онон дьэ бу манна кэлэн дьэ ол Үгүктэн кэлэн хас да оҕо төрөөн өлбүт, онтон икки оҕо ыйданнаабыт икки кыыс. Биирэ Дьэбдьэкиэй улахана, Ойуунускай ийэтэ, биирэ буолуо Боккуойа диэн. Боккуойа баара уһаа киниттэн балтараа сыл туһаннык тубабыт үһү. Боккуойа Ханаста тарыылаах бу рядом Арыылаахха Каадьыҥкыннарга эргэ таккар. Инньэ эргэ таҥан Каадьыҥкыннары биэтэр уота. Билин Каадьыҥкыннар туохта элбэхтэр ээ. Ити милиция Каадьыҥкын баара этэ туохта. Итилэр иҥиннэр уонна уота элбэхтэр эбит. Мин онно араа биэстэн татаарыттым быһылаата. Билиэннээх кинигэбин эҥин илдьэн биэртэ үрдээн үөрбүттэрэ. Онно орохторо аны боппоттор диэннэр бааллар. Ол оҕолоро сиэннэрэ кэйиип буолтара. Олор ордук наһаа амарахтар этэ. Бу барбатаам икки ыһык буолла, былырыын быйыл барбатым. Ону хата биирдэ эмэ барыахпыт. Күһүөрү күн баҕар. Тэра, эн ону бассыан. Билэр дьоннору. Билэр. Эн эн билэр. Арыылаахтары билэбит. Ээ, арыылаахтары. Онно ким диэн оҕонньор баар ээ, били ким? Попов. Төннүбэр оҕоно Ээ, уот Попов Ангараттан тутар баар. Силэпиэт. Киснапон. Суто. Киснапон бобута Киснапон Киснапон диэн. Иван, э, Михаил Михаил дьаа тутар бар. Ол ону тыбыта барыстаар этэ. Ол бите онта такал буолла. Тоо тэһэнни по э көстөн наар дете. Дьэ бүгүн көстүбүт ити Дьөгүөр Уйбаанабыстыын өссө эмиэ кини эмиэ бара сылдьыбыта. Бассан. Ол оҕонньор тэһэнин истибитэ үчүгэй баҕайы оҕонньор. Ол өлөөхтөөбүтэ. Э уордьаннаах, бочуотуннаах уордьаннаах эҥин этэ. Дьэ баран дьэтэ онтон биир ол боккуойа сиэнэ дуу, хос сиэнэ. Э Казыкыннаттан Левна диэн Левин диэн киһиэхэ эргэтэ билигин ити Москва тиийэ сылдьар. Эстэрэнчиэс. Өлбүт киһи ким киһини өлөрбүтэ ону арыйар эбит. Инньэнэн икки арабыллаах Ээ, туохтар бэдэрээнэ бюро расследования диэн баар дии. Олорго буота кылаанайдара үһү. ПБР. Ээ, ПБР. Ол да инньэ диэбиттэрэ. Ээ, буото ханна өлбүт киһини булаллар үһү. Булан биэрэр үһү. Ордук. Ону булду олорон, хайалааска ким тугу үлэлиирдэн баты кэпсиир үһү, еккилэ курдук. Ону баран көрдөхтө оннук үһү. Биир тыраахтарда оччо киһи дьор онтон Оччото дьахтар баччата эр киһи оччо аата бачча аата барыта кэпсиир үһү. Эй, туохтан көрдөһүм миэнэ кэпсиигин диэн көрбүттэрэ барыта үкчү буолар. Инньэ дииллэр. Дьэ бу эһэбилэргэ курдук бу дьэбдьэкэй, үрдээх, огдообо киһиэхэ, дьадьыҥы киһиэхэ дьэ Хоочур Өлөксөйгө таххан аҕыс оҕону төрөтө. Үс оҕолоох киһиэхэ таххара. Дороппун игин диэн, Микиитэ игин диэн, бэйэм билээн. Үс оҕолоох, түөрт өссө, үс оҕолоох. Ол тахан оҕо тоҕону төрөтөр. Дьэ олортон бу улаханнара ким? Уйунускай. Кыралара ким? Кыралара бээ-бээ кими оҕолоор. Кыралара кыыс, это кыргыттар элбэхтэр түөрт даҕаны кыыс баара. Мария диэн. Ээ, Кыралара. Кууска, Кууска Баһылай диэн баар. Дьэ-дьэ. Ээ, ити билигин ити ким Куорсуннаах эһэтэ. Дьэ-дьэ. Бээ уонна ким баарый? Үс уол түөрт кыыс булуохтаах. Ээ, Түөрт уол, түөрт кыыс. Бэйэ итиннэ дьэ туохтаатыбыт ээ. Дьэ мин Марияны билэбин. Ээ, хатырыылаах дьоҥуттай билэбит дуо? Ол булуо биир. Иннокентий Дайыылаабыт уол. Тоҕо ити бу манна ити талааҕа бардахха көлүйэ алык диэн баара. Баа. Итиннэ олорбукка дьиэтэ турар ээ. Хатырыылаах дьоҥуттай диэн аатырбыт чабырҕаҕа киирбиккэ хааттыгытынан. Ээ, ол Уоллаа этэ. Уол ынан аалбытын ойоҕо улуолунан кимиэхэ уол хойутаан эргит аҕабыт ол эмээхин. Онно уол капитан этэ, милиция капитана. Ити өйдөөтө. Буотун биир ыллаата диэххэ сөп. Оннук. Ол уол өлбүт этэ, ханна эрэ үлэлии сылдьар. Онон бүттэ. Хатарыылаахтан. Биир эрэ уол. Хатырыла бэйэтэ быарына өлбүт этэ. Ордук. Дьэ, бу манна дьэ ол Ойуунускай баһын көппүтүрэ, билиҥҥэтэ төрөөбүттэрэ буолан, ордук бу эһэтигэр буолбакка биэчээн оҕонорго нааттыы истэр эбит. Биһи сэһэнньитин иһин. Ээ, ол онно этэ, итикэ кэлэ олороллор. Бу икки бырааттыылар наһаа илээхтэр үһү. Туох да наһаа иннилэрин быһа хаамсыбат. Наһаа ытыктаһар, наһаа туох култуураҕа дьон этилэр дииллэр. Ону Бүөтэн Унаарап туһунан бу да киһи туһунан биһи туойдуйт бу киһи үлэһитэ бэрт үһү. Кини курдук ыраас бурдугу үүннэрэр киһи суоҕа бу Дүлэйгэ. Биэсээн курдук. Ээ, бу Уйбаача Унаарап бурдуга наһаа ыраас, наһаа минньигэс буолар. Ээ, тугу Аҕа бурдугун үүннэрэрэ уонна ити былыр оруос диэн баара дии. Дьаарыһаны үүннэрэрэ, онтон кэлин тугу үүннэрэр буолбут эдиэнэй. Ини кимтэн истибиккиний диэ. Ньыгыл Ньукулай. Ньыгыл Ньукулай манна аҕатынаан кыра сылдьан биэс сыл киниэхэ иһэр хоруппуттар. Онно төлөбүрэ үчүгэй этэ. Бурду биэрэр үһү. Уонна буруоста лэппээскини халыҥаҕа халыҥ баарыылаах лэппиэскини иһэн дьэ күннүүр этим диэн. Оҕонньор наһаа ыкмаатынан кэпсиир этэ. Наһаа ыраастык олорбуттара диир. Туох да дьиэлэрэ киһи тардынан киирэр буолар. Тардынар ыала этэ диир. Оҕо дуо? Онон дьэ бу Уйбаачан Унаарап уопсайынан бу туохха төһө да дьадьыгытын иһин наһаа үлэһитинэн ыалтай таҕа байбыта. Бэйэтигэр сабаайа түөһүлээтигинэ бурдуга буолна этэ. Хаама хааһынан хоппонон бурдуктаах буолар дии. Ол онтон тарбыкыта ылын диир хамнаскыта. Ордук. Бэрийдээх. Бэрэ, маны вопрос. Да? Манна сыһыана ати. Сөксөл оҕонньор Ойуунускайга хайдах аймаҕый? Ото балтын ылла Аана диэнэ. Аана да балтылаа эбит. Ойуунускай Ээ, Аана диэн. Дьиннээх прямой Ээ, это билиги туохха сэттэ туохха лига балаҕана турар дии. Көрбүппүт дии. Бииргэ төрөөбүт балта бу. Бииргэ төрөөбүт балта. Аана диэн. Аана диэн. Онтон элбэх баҕайы оҕолортон икки уол хаалбыта дии. Биирэ Куоста диэн, биирэ Өлөксөй диэн. Өлөксөй наһаа маарынныы дииллэр этэ. Уонна оннук этэ. Бу дэрдиргээт тискэллэ бииргэ үөрэммит. Оччо Уйбай Иванов Унаарап аҕата был. Суох, дьэ Уйбаан Иванов Унаарыба кэпсээтэҕэ маннык. Ити Баалааттар диэн бааллар. Бөхтөөх аҕатын ууһа, Бөхтөөхтөр. Ото ити ким? Ньыгыл, ньыгыл, ньыгыллар. Итиннэ мөсө көтөгүн диэн баара былыр. Ол уола Оппуонньа диэн баара, оҕоноһой диэн. Ол оҕоноһойуна боҕонньор ииппит, уола олохпонон. Ол оҕоноһой икки уол төрүт. Биир Уйбаан диэн, биир ким эрэ диэн, ол иккиэн армия барарбыт, аһаарбыт. Онтон төрөн хаалбыт Уйбаан баран. Оччо бу дьоҥҥо сыһыана уол. Төрүт сыһыана уол, иитиэх. Мөсө көтөгү өйдөөн. Тохто. Ити бу да буолла. Мөхсөй Көстөкүүн кими иитэрий? Мөхсөй Көстөкүүн уолун Охоноойу бу Буйбаатан оҕонньор иитэр. Афанасий. Афанасий икки уолу төрөтөр. Ойох ылан, ол уолтан Уйбааныттан ити Уйбаай Иванович төрөөбүтэ. Биириттэн буолуо ойох ылбатах. Аарбы киһи баран, эригэ баран иккиэн ураах оҕотаан. Оҕолдук. Бу сөбүччө бу өссө көстөкүн төрүт даҕаны Төрүт төрүт атын баһылайыптар. Ити буолуо дьаймаахтар. Туох диэххэ сөбүй? Төрдүгэр буһуор ата туох Ойуунскай ийэтинэн аймаҕар иитилиннэҕэ диэ. Кини эһэтэ. Онон эмиэ киниэхэ эмиэ хайда эрэ туох чугас. Оннук. Чугас ылынар эмиэ Оннук. Ылыннын. Оннук. Ону наһаа күүскэ бу киһи кини аймаҕа буолбатах диирбит табыллыбат. Итирдик. Уонна манна кэлэ сылдьан Сардаана Платоновна үрдээн астынан, Дьүлэйдэргэ махтанан, Егор Дмитриевичка махтанан ити дьиэтин-уотун дьиннээх тугун көрдөрөн биэрбитигэр туохтаабыта. Эн мин дэһэн мин көрдөхпүнэ үчүгэй баатык кэпсэтэр этим. Уонна нууччалыы сахалыы барбыта телевизорга устуу. Иннинэн Сардаана Платоновна нууччалыы да сахалыы да үчүгэй аҥара буолла. Онно хайта дэгиттэр. Тамния тамния кэпсээбит. Манна ким баарай салалтаттан Дьүлэйдэ. Дьүлэйтэн манна ким ноһуоҕа? Мин бэйэм иһдьибитим. Унаарабыҥ баар этэ. Унаараптаах дьыбыттара. Ойуолаа бааллар этэ. Мантан туоха тиийбиппит. Дэллэ үөккэ, Табаахарапка. Онно ити тэлэҥҥэ тахсан Табаахарап балаҕаныгар онно итугар тумуһугар онно үрдүк улахан үчүгэй остуол таппыттар этэ. Дьонно үөрэн-көтөн кырдьык астынан киттэ. Оннук ээ. Дьэ бардыбыт. Дьэ бар. Аккыбыт эрайда аһытар. А? Алланан хаалбыт таккы бар манна. Аа, өтөрү да. Чукканан оҥоһуллар. Аа, туруору дия. Онкубут алламмыт. Аа. Төрө. Дьэ бу доҕоттоор, бүгүн дьэ бу аабай тиһэх араа биир хаамай ытык историческай миэстэ дьиҥ быһыылаах Саха былыргы оҕонньотторо, сээкээ сэһэнньиттэр, саха былыргы үөрэхтээхтэрэ, интеллигеннэрэ бу Дьүлэй ууга талалаах киһини билбэттэр, билбэт киһи уоҕа дииллэр бэйэлэрин кэмигэр. Ол курдук манна наһаа элбэх ырааһынай таһымнаах үөрэхтээх дьон, сэһэнньит дьоннор манна кэлэннэр миэнэ уолу Дьөгүөссэҕэ үстүү-түөртүү хонукка оҕолор онно дьэ туох да аан дойдуну бүтүннүү ытара кэпсиир киһи эбитэ үһү. Ону дьылы дьыллыыр эбит. Ол да онно наадыйа кэлэллэр эбит. Доҕоронноо Дүпсүнтэн, онно Бороҕонтон кэлэллэр үһү, бэттэр. Ону хайаларын да омнуолаабата үһү. Дьэ бу манна Саха Чурапчы үрэхтээхтэрэ Туох да тиэспит тибилийбит сирдэрэ ол курдук онноор ити Семен Андреевич Новгородов тыл үөрэхтээтэ ылбатта. Миэнэ уола Дьөгүөссэттэн элбэх номоҕу, үһүйээни, былыргы сэһэннэри, араас бу ойууттары, удаҕаттары, былыргы саха тылын наар бу киһиттэн хомуйбут эбит. Ону этэри миэнэ уола Дьөгүөссэтэ уох эбиппит буоллар арааһа биһи бу саха тылы үчүгэйдик билиэхпит суоҕа этэ диэн биирдэ эппитэ үһү. Дьэ манна 1889 сыллардаахы манна өсүгүлээн охсо биир ый мэлдьи абанна сытан эрэ дьэ ойуунун түүлүн манна оруйбут. Ойуун түүлэ буолбата бастакыта ойуун тойуга диэн эбит. Миинэ уола Дьөгүөссэ кимиэхэ да аккаастаабат этэ дииллэр. Оннооҕор кырдьан баран туох да киһитэ суох, просто оҕотоҕо олорон кэпсии элээр буола сытар эбитэ дииллэр. Уонна нэтэр оо биир эмэ киһи уоҕа өһөрөн доҕор. Саха үрэхтээх истибит буоллаа дуу. Бу миигиттэн сээммин уруйан аалыа этилэр диирэ үһү тохтоон, тохтоон олорон. Ону биирдэ ити кыыдый уола ким Хаабыһап Миитэрэй Дьөгүөрэбис диэн оҕонньор Денис Прокопьевич Соппуруон кыыһа Настаа диэн баар ээ. Ыстыбытын үөрэҕин үтүөлэ ыстыбытын үтүөлээх учуутала. Ол кыыстын эрэ биирдэ манна тиийэн ааста хас сыллаата диэ. Ити 29 30 сыллаахха. Ээ ону ол эппитэ оҕолорум буолларгын өлөр чугаһаата миҥиттэн туох билэрбит туох кыалларынан бириэмэлээх буолуох уруйун диэбитэ ону уруйбат буолаахтар. Ааһан иһэн дьон. Оҕурдук наһаа бэйэтин билиитин дьоҥҥо кэпсээн халларын наһаа баҕарбыта дииллэр. Инньэ гынан манна миэнэ уола Төгөчээ 33 сыллаахха Сэһэн Боло анаан-минээн кэлэн өр манна элбэх үһүйээннэри номохтору уруйан барбыт эбит. Саха материальнай култууратыгар саха эһэтэ хомуһун ону-маны уруйбута үһү. Уонна эһиил кэлиэм диэбитэ ээ туохтан ала биир ый хойутаан Туохха, 35 сыллааҕы кэлбитэ киһитэ даҕаны. Ону улаханнык хомойбут үһү мин. Бу киһини былырыын кэлбитим уонна дэлэй бааһырыам этэ дуо диэн. Оҕордук. Миэнэ уола Дьөгүөссэ 40 сүөһүлээх, биир атыыр үөрдээх. Уонна Баспаа Максимов диэн биир Туохта атар-атаһа ол көмөлөһөөччүлээх, хамначчы курдук киһилээбит үһү. Ким диэтэ? Баспаан Максимов диэн. Ити кими былырыыта Бүөтүрү үрэх киһи. Буоту олорун оруйбаккын. Ээ. Ээ. Дьэ бу Миэнэ уола хантан хаана кимтэн төрүттээхий диир буоллаххытына бу киһи Дьүлү уот төрөөбүтэ. Ээ Миинэ Сэмэнэбис Егоров диэн киһиттэн. Ол киһи эмиэ киһибит Аркыпта көрдөхө манна икки хас болдьоххо бииригэр ыстаарыһа улахан кинээс, иккиһэр буолан чаччыына кинээс буолан олорбут эбит. Хайабыт да бэлиэтээбэтэ Мин да хоруйбатым дугданнаана. Иккис күнүгэр. Ону тиким Ону хоруй диэбитин ону умнаабыйа кутута мааны ону буруйга холунан. Хоруйбатым. Онон мен буруйдаах олором бу. Төбөт буруй билинэр үчүгэй. Эдэр киһи билинэр. Оҕордук. Инньэ диэдэ киһиргэ да. Бу оҕонньор өрүн доҕор диэ. Утаа тура үөрэн хаалыам этэ. Ата атаам кайа хаампа. Хаамтарба. Ээ бу бу киһи бастакы ойоҕуттан биир кыыстаах эбит. Гликерия Егоровна Егорова диэн. Ол Дэбдиргэҕэ хаайытамаран уҥатталаах кыыс. Максима Тэриэхэ эргэ сахха ол ыйытанан ким да билбэт. Хата дьылҕаламмытай. Оҕоломмута дуу, оҕоломмотоҕо дуу, хаһан өлбүтэ дуу, өлбөтөҕө дуу. Максимов диэн киһиэхэ диэн. Максимов диэн киһиэхэ. Гликерия. Иккис ойоҕун Баайаҕаттан Алексей Иванович Слепцов диэн Куукумай баан отто уола баай киһи кыыһын Наталья Алексеевна Слепцованы дьэ ойоҕо ылбыт эбит. Ол ойоҕунан олорон онно өлбүт. Ол ойоҕо сүрдээх ыраай Наталья Алексеевна Слепцова диэн. Ол дьахтарыттан оҕоломмотох. Уонна бэйэтэ тыһыынча 934 сыллаахха дуу 34 биэс сыллаах Буолар кыһыныгар онно тымныйан өлбүт бултуу сылдьан. Кэнникээҥҥи киһибит. Ээ, ол ол тымныйыта туох эбит. Бөрөнө кэритэ икки бөрөнө өлөрбүт өлүөн эрэннэнэ. Айанаан. Былыр айанан бултууллара. Уонна үйэтигэр 40 кыһыл саһыл өлөрбүт. Ону туох баар муннуларын бурдук тугуттарын бүтүннүү итигэ тиһэ көрдөрөр бу аатпат түөтүн тугу өлөрдүм диэн. Саһылы. Аа ону булчут улахан. Оҕурдук. Кыра булка. Тайахха бултуура этэбитэ баһар ону иһиллибэт ээ. Дьэ бу киһиэхэ дьэ аҕаларын аҕаабыт киниттэн наар кэлтэччи туһаммыт дьоннорунан дьэ Новгородов дииллэр. Семен Андреевич. Өксөкүлээх дииллэр. Ойуунускай өйдөрө элбэхтэ. Манна айдар эбит, оччотооҕу тэрилтэттэн ити кимнэр Чурапчы үөрэхтээхтэрэ Тыараһа үөрэхтээхтэрэ Дабыдаттар игин манна тиэстэлэртэ дииллэр уонна бу отон чугастааҕы да ыраахтаа ыраах да эҥэрдэттэн этэбин онноор Бороҕонтон Дүпсүттэн тиийэ үөрэхтээхтэр кэлэн наа уруйан бараллар үһү. Ол уруктара дьэ ити гражданскай сэрии саҕана буккуур саҕана онно үксэ уматыллыбыт игин буолуохтаах дииллэр. Бу киһиниттэн наһаа табаарыстаһар эбит Иван Васильевич Попов. Художник. Ити игидэйгэ туталлыы сылдьан наар быыһакка кэлэн өрүүр хонор эбит. Ол араас баайдар төрүттэрин билэрбит. Элбэх убатта. Икки уонча. Бөдөҥ аҕа уустарын. Бу да элбэх убатта. Бу киһи Дебекарскай Макесбиба киһилэрэ диэн дьоҕул хатта хадьаары бытта бырааннаах дьонну маннык үрдэлбэлэ үһүлээх ону маннык диэн туотатааннара туттар эбит тутуһар эбит Бекарскай бытта бына туоттай быттата туоттай хаттата туамын аараан эбэтэр ити тоҕус балас Суота туйарымга куо аҕыс балысыата Айталын куо диэн олоҥхотун эмиэ тутуһар эбит. Таха муоһатын мээрэйдээн мубун муоһа манна баара оҕо түөп алта былаас. Хатта батта уон баттахтаах бу диэн онон этэ диэн кими баҕайгыыр эбит. Ээ бу Бекарскай эрэ тутуһар этэ дии атытта кыһамматтар этэ дии. Ону хас олоҥхону өрүбүтэ биллибэт, элбэх олоҥхону билэрсэ дииллэр. Уонна арааһына нуучча туруотун наһаа билэр эбит. Үрээх оҕонно. Хайа эмэ дойдуга дьол ханнык ойуун дьэ ханнык улахан олоҥхоҕо хайдах туох удаҕан дьэ төрөөн үөскээн ааспыт оҕо хатта олорбуттарын барыта билэр эбит. Онон миэнэ уолтан ордук бу Чээһин буола кэпсээнэ мин бу илин эҥэргэ киһини көрбөтүм диэбит. Киэҥ билиилээх. Ону кистээн оҥорон өлбүтэ киһитэ өлөн хаалбыт. Онтун биэс сыл аҥатыгар быһылаах ааһыра кыһын. Оҕордук. Бу киһиннэринэн киһитэ туох топпотоҕо. Ол эһэтэ Байаҕа Абдурахов Прокопий Афанасьевич диэн бу хос эһэм быраата киһи баар этэ. Ааттаах баай, ааттаах куһаҕан кэмэлдьилээх, үрдээх ыар тыллаах киһи. Ол киһи улахан кыыһа Федосияттан төрөөбүт киһи бу. Миэнэ уола Дьөгүөссэ. Ону ол Ол киһи улахан кыыһыттан Улахан кыыһыттан. Федосия диэн. Үс кыыстаах. Өдүөччүйэ диэн, Маабыра диэн уонна Агапия диэн. Агапия диэн кыра ити Нээстэрэптэн туохтан диэбитин умматта, хоһо билэр. Ээ аны үс уоллаах эбит. Бастакыта Аттакээмэн диэн, иккиһэ Кытах Баһылай диэн, үсүгэ Мукаалдьын диэн. Олортон олор биирдэ уолаттар эппитэ үһү. Аттакы сэмэ? Аттакы эмэн, Кытах Баһылай, Мүкээлдин диэн. Бары куһааттаах. Ээ. Мүкээлдин. Мүкээлдин. Бары баай дьоннор. Ол байар укканыгар сылдьан ким Аттакы эмэн Ураалаах диэн Мэҥэ алааһыгар икки үөртэ ыалдьа өлбүт эбит сайын. Аттакы эмэн буоллаҕына Оттоҕо маатыйан уота кэлэн оттубакка тоҕон өлбүт. Мөкөөддө буолла биир уоллаах Бааска диэн. Онон эмнин эрэллэр уолаттар. Ону Маарбаабыт эрбээн баран ол хатырыгар күнүн наар бурдук өрөөлү күрдэрэ. Билигин хатыска арылдаҕына обурку бурдук булгунньах баар. Ону тоҕо бурдугун ааддыыр Туохтаах буолан туома аппылааттады. Үс уолум Хурума уолланыахтара кинилэртэн туохта хаалыа диэн эрдэ буолтун. Оҕолор оҕо дьахтартан уонту быһа таҥар. Ол кыргыттартан төрөөбүт оҕолор диэн муҥаналлара диэн. Дьоҕул олор Сөдүөчүйэ. Сөдүөчүйэттэн дьоҕул дьоҕул туох да хаалбата эмнин эһинилэр. Иккис кыыс. Икки кыыстар дьэ ити бааллар дьэ. Ким ким? Холобур, Ньукулай Оруоһунтан Уйбаан Николаевич төрүүр, Михаил Николаевич төрүүр. Бары элбэх оҕолоохтор. Дьэ ол Уйбаан Николаевичтан дьэ таахары ыраатарбыт. Армай Иванов Торуоһун, уонна Бүөтүр Иванов Торуоһун диэн үөрэхтээх дьоннор билигин аҕа үөрэхтээхтэр бары билэллэр. Улуу дьоннор үөскээн ааспыттара. Оҕонтук. Ити эрэ. Сөп. Дьэ, Ньургуйга тиийэбит. Ээ, Ньургуй Ньургу Маатырын тыһыынчаҕа сүүс аҕыс аттаах Эдэр баҕайы экэйиттэн эдэр баҕайы киһи Константин Григорьевич Оруоһун Дьөлөй уоһун олоҥхоһутуттан эдэр киһититтэн уруйдум диэн аатын ыйбатах. Ити Бекарскай уолда сылдьар. Ээ, ол ол тахсыбытыгар миинэ уола аҕам эппит, ээ, ити бэйэм олоххом. Эдэр эрдэхпинэ Көтүкүн уруһун кэлэ уруйбута уонна ааппа уруйбатах диэн баран олоҥхолообута диэн ити Семен Ефимович ахтыытыгар баар этэ. Онно айат биир да тылы ыытпакка тылтан тылыгар олоҥхолообута диэн сөҕөр этэ. Отуон кайра диэбитэ аҕуон кайра страницалаах буолуо диэбитэ отуон ну Чоготто. Өдда. Арбак ким аабастан Ньургун Ньургун Боотур диэн уонунан араас туохтаах варианнаах. Онто бастакы варианын Хурковичикка бу таарбыт киһинэ дьэти ол ким Көтүкүн уруһун аатырар бу мина уолутта уруйааппыт. Чуолкай, чуолкай. Ону ол ааппыт дьүүлэй уһун эдэр оҥхоотуттан диир. Оччо эдэр буолла. Аҕа сэттэ сыллаах ити кэникааны буолла. Ону отооруллааччы. Оҕотук. Тетитик биэрин этүгэр баҕайа. Туота мин эт өйүн иһиитэ курдук буолла. Түөрэҥ эбээ. Ээ, уол. Ааттары буоллар. Биирдэ киһи аатын. Умнам ийэ. Ээ, уол, киһи ки Бас ааттара дьэ сорум Барда хаалла. Хаалла билигин истэ. Өйдөөн истин. Аҥардас ити ньулуруйар Дьонкун Боотура даҕаны дьөһүттэ. Ээ, да. Микаэльскай төһөмө дьол консультант оҥостом аатын да киллэрбэтэх. Ээ, Э, Пекарскай элбэх киһи консультант оҥорор. Пока дечи уонуна сүүнэ кээнэ. Сүүнэн киһи. Үгөдүмүзэ саҕа уонча киһи баара буолуо диэтэ, аяс ким билэрим. Оннук. Ону испиэктиэхэ диэбитим мин билэрим. Это хаҥа кинигэ тахсарыгар туох кыладыс быһытна. Оннук. Все-таки саха омугун хаамай тылдьыта Тааттаҕа олорор. Оннук аманна оҥоһуллубут. Онон онно сыһыаннаахтар Оччотоо дьон үтүөлэрэ. Ленинградка олордоҕуна аама дьиҥнээх туохкум нэһитэ онно ким эбит. Алтааран уонна ким ким бастакы дьиҥки биһэ ким этэ? Новгородов Пимен Андреевич. Онно олору ааттар кэллэрбит. Иван Васильевич почти туга скелета оҥоһуллубут үлэни ылар. Иннэ диэн урук этэллэр этэ. Дмитриан оонньоттон диэн. Дмитриан Дмитриевичтэн ылар. Протириеттен ылар. Ол буолла сааһырдым ситэр диэн биэрэр. Итэр диэн, оҥор диэн биэрбэт этэ. Итэр диэн биэрэр. Онон элбэх этэргэ дылы Таатта дьонун Дьиҥинэн элбэх киһи үлэлээбит. Ону этэллэр бу. Пекарскай тылдьыта кини эрэлэтэ буолбата, бу саха учууталын тилин институт Аа, билигин бары инньэ дииллэр. Бары инньэ дииллэр, учууталлары кытта кэпсэттэххэ. Ол гынан баран биир да учуонай бөрүөнү ылан бу дуһуруйбат, бу кырдьык Таатта дьонун үлэтэ, ону бу киһи түмпүтэ диэн. Таатта дьону кинини хахалыы хаҥарарга үөрэттибит. Халан даҕаны урукка урукка биир биир буква киһи киирбэтэ. Ол биир букваны ол киһи уруйбат. Ол иһин кини аан дойду итиннэ Оннук. Онно биир эмэ хаханы киллэрдэнэ Оччо дьэ аптарытыата түһэр курдахан. Оннук. Дьиҥэр буолла кини аһаҕастык этиэхтээх. Антон кини сахалыы билэх суойдар. Өксөкүлээххэ Өксөкүлээх иннэ дьэ уһуруйбута баар ээ. Аха. Ону бэйэтэ Кура уонна киһиэхэ улахан көмөнү оҥорбут Мария Николаевна Ионова Андросова. Уонна Ионов оҥорбут эбит. Ону туоруйаллар ээ. Ионов Пекарскайдаар быдан ыраастык билэр, таакануона дириҥник диэн. Ээ буолуо. Ээ Аны буолуо. оҕордук. Оҕордук. Ионовын учуутал Ээ буолар. оннук Биирин биэт быраас. оҕордук. Буолбатах. Ээ Үөрдүү эрэн кэлбитэ дуу. оҕордук.